Turang ras senina kekelengen Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata si man bahasenta ka i bas minggu enda, PJJ-nta, e me Perbahanen Rasul bindu 6, ayat 1 seh ayat 7. Ogeken kami. Ipilih pitu kalak si nampati rasul-rasul. Paksa e, asum reh teremna kalak si tek man Jesus, turah perubaten i tengah-tengah kalak Jahudi si make cakap Junani ras kalak Jahudi si make cakap Jahudi. Jungut-jungut kalak e, sebab kalak si mbalu i tengah-tengah kalak Jahudi si make cakap Junani la ngaloken bagin i bas pemere si arus ialoken tep-tep wari. E maka ipepulung rasul-rasul si 12 kalak e kerina kalak si enggo tek e, jenari nina, "La metunggung itadingken kami dahin meritaken Kata Dibata erkiteken ngelaken pangan si tep-tep wari. Perbahan si e, o senina-senina, pilihlah pitu kalak i bas kam nari, si ietehndu kalak mehuli, si dem alu Kesah Si Badia, dingen pentar, gelah ia ngaturken dahin e. Alu bage banci ipergunaken kami kerina waktu kami guna ertoto ras meritaken Berita Si Meriah." Kerina perpulungen ngaloken kata enda. E maka ipilihna Istepanus si dem kiniteken dingen Kesah Si Badia. Bage pe ipilihna Pilipus, Prokorus, Nikanor, Timon, Parmenas, ras Nikolaus. Ia kalak Antiokia si enggo eragama Jahudi. Kalak enda me pituna ibabana ku lebe-lebe rasul, jenari ertoto rasul-rasul e, janah kenca bage ipasu-pasuna ia kerina alu namaken tanna ku babona sekalak-sekalak. Kata Dibata reh mbarna, janah ertambahna kalak si tek i Jerusalem. Bage pe nterem imam ngaloken Berita Si Meriah. Terjeng ndenda. Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, enda i bas minggu enda khusus kita iajari kerna si ikaitken kerna musyawarah warga sidi runggun. Jadi, ibahanna si jadi perbandingen ntah pe si jadi dasar pengajaren, e me tupung rasul-rasul ngelakoken pemilihen nandangi pitu kalak si nampati dahinna. Kekelengen ni Tuhan, aku secara pribadi ngidah proses si ilakoken rasul-rasul enda ras situasi si jadi tupung si e, tuhu kal memang mirip ras proses si ilakoken i bas musyawarah warga sidi runggun. Nah, jadi erlajar kita, adi siperdiateken, ibenahken arah situasi. Walaupun musyawarah warga sidi runggun sebagai sarana formalitas i bas gerejanta atau rutin, tapi tidak kalah pentingnya seri ras si ilakoken rasul bage kira-kira. Jadi, tupung si ndai, situasi si melatar belakangi rasul-rasul arih-arih ras kalak si tek. Nah, jadi adi nasinen konsepna, memang tupung si ndai ipepulung kerina kalak si tek radu ras rasul-rasul i je. Pepulung kerina, kan itu konsepnya musyawarah warga sidi runggun. Walau pe lit perwakilan saja, motifna si tuhuna ipepulung kerina. Jadi ipepulung kerina, ianalisa bage, ianalisa oleh narator nina kin. Apa yang menjadi situasi atau realita i bas pelayananna. Berarti di situ ada nilai evaluasi tentang apa yang terjadi. Jadi adi kuidah je evaluasina, evaluasi si ilakoken kalak si tek ras rasul-rasul, si pertama reh keremna kalak si tek. Itu sebenarnya situasinya. Tupung si reh teremna, malanga piga dekah nusur Kesah Si Badia. Jadi lagi gencar-gencarnya memang rasul-rasul memberitaken Berita Si Meriah. Nah, jadi kenca iberitaken Berita Si Meriah, ilakoken ka pelayanan diakonia. I ja si mbalu ibereken nakanna tiap wari. Nah, masalahna enggo turah perubaten. Perubatenna enggo lit lanai terlayani diberu si mbalu ndai. Seh maka masalah penggunaan cakap pe jadi perubaten. Jadi si mbalu si make cakap Junani la daten gitu. Bage kira-kira. Situhuna dari awal labo lit masalah cakap i je. Labo lit masalah cakap. Tapi akhirna memang karena pelayanan dianggap kurang, jadi itu menjadi masalah. Gitu. Turah perubaten. Jungut-jungut je kalak si enggo mbalu ndai, si lanai daten ndai, bage kira-kira. Enggo jungut-jungut, enggo terjadi je rasa tidak terpedulikan, gitu kira-kira. Adi banci si kaitken ras zaman gundari, ia kai nge dibahani runggun gereja enda deba, si bas e pe labo terlayanisa, nin kanda rata, gitulah mungkin adi aku nganalisa situasi jemaat. Kenca ianalisa e, pulung, mungkin si bayangken musyawarah warga si di runggun. E maka isenaken rasul-rasul apa yang menjadi tantangannya, apa yang sudah mereka lakukan. Kan gitu. Dia bilang, "Kami erberita si meriah." Luar biasa ya. Jadi ini musyawarah warga si di runggun ini memang mau menyebutkan atau menjelaskan apa-apa yang sudah dilakukan oleh runggun gereja pada tahun-tahun yang sudah dilewati. Bage kira-kira. Jadi apa yang sudah dilakukan dan apa yang terjadi setelah dilakukan program itu. Ini bage enda. E maka rasul-rasul bijak, ipepulungna kerina kalak si tek. Nah, ini kan mau mendatangkan apa-apa saja yang mereka mau, apa-apa saja yang menjadi keluhan, apa-apa saja usul. Mai kin musyawarah warga si di runggun. E maka kataken rasul-rasul i bas kepulungen e, "La kap metunggung itadingken kami dahin erberita si meriah guna ngelai i bas meja," gitulah, "guna erdiakonia, guna ngelaken pangan." Nah, ini bisa jadi, ya, artinya bisa jadi masalah ini kalau di orang gereja kita ini. "Oh," nina kami sebagai, tapi si mbalu enda labo bage nina. "Oh, berarti kita erberita si meriah ndarat pentingnya. Si bas e uga-uga bage ya," gitu. La lit bage ka nina diberu balu-balu enda. Nggak ada dia bilang. Jadi ketika rasul-rasul ngatakan bahwa kami sudah sangat tersita waktu kami untuk erberita si meriah, sehingga kami, gua nggak ngatakenca, lanai maksimal, lanai mehuli hasilna pelayanan diakonia ke dalam, ke kalak si mbalu, si ercakap Junani. Gitu kira-kira. Jadi dalam hatiku ini atau analisa pribadiku, labo ngatakenca dahin erberita atau mengajar atau nuriken penggejapen nomor satu dan erdiakonia nomor dua. Bukan itu yang mau dimaksud si rasul. Maksudna, perlu kita sadari, tupung si me langa nterem kalak erkiniteken. Langa nterem kalak erkiniteken. Jadi ketika roh itu datang buat mereka, mereka uga gelah Berita Si Meriah ai mbar, uga gelah Berita Si Meriah mbar ku kerina bangsa, all nation nina, kerina bangsa. Itu yang terpacu dalam pelayanan rasul, sehingga terlantar pelayanan diakonia. E maka, alu bage, la kabo ertina kebenaran rasul e nomor satu kena. Kalian harus mengerti uga capekna kami. Labo ka bage nina. Ini jadi pelajaran juga sama semua kita, pendeta, majelis, BP majelis. Walaupun benar yang kita lakukan, ketika orang lain atau jemaat kita melihat tintang ja kurangna pelayanenta, gitu ya, legolah, terimalah. Kan itu musyawarah warga si dirunggunken. Gelah maksimal. Rasul pe cep tangkapna. Oh, gitu dia. Ini dia yang menjadi masalah. Rasul pun menyadari, saja katakenna, lanai terlakoken kami. Lanai terlakoken kami. E maka, nah, itu dia. E maka, bereken rasul solusi bagenda siban. Ada dua solusi. Itu ada di ayat 3 sama 4. Adi aku ngidahsa, solusi yang si itawarken rasul adalah yang pertama, penambahan tenaga pelayan. Penambahan tenaga pelayan. Bage kira-kira. Enca si peduaken, pembagian job deskripsi. Ini yang dilakukan oleh rasul. Jadi perbantehna, labo ia ngasup erberita sekaligus pekena-kena, e makana tambahi si erdahin. Si nampati kami e kari ndahiken dahin pelayanen. Jadi banci terbayangken aku, rasul-rasul mencari orang percaya baru, diaken memelihara di dalamnya. Gelah kerina terpelihara. Si mbaru pe reh, si bas pe merasa terpelihara. Itu yang saya lihat. Jadi pembagian job desk rasul ras pembagian job desk si nampati rasul. Seh maka sikap kerinana bage kira-kira. Si idah kami. Jadi situasina pecah, kurang pelayanan, ada solusi. Kira-kira bage, kekelengen Tuhan. Sampai di sini, GBKP mungkin labo, situasina agak berbeda dengan situasi si terjadi pada jemaat mula-mula enda. Enda kam reh teremna jelma. GBKP lagi reh urakna, lalap 30 sampai 40% si ku gereja. Itu situasi. Kan begitu. Itu situasi. Ya, artinya aku mulai mbarenda jadi pendeta tahun 2002, 30% e lalap lit angkana, bage kira-kira 30%. Labo, ya, labo piga rubat. La uteh lit ertina rubat kan labo piga ibandingken ras jumlah runggun. La rubat, la tambah. Gua kap ndue. Situasina. Situasina. Mungkin kari bas runggun-runggunta beda situasina. Jadi, beda situasi, beda solusi, beda penakit, beda tambar. Kekelengen Tuhan, sedekah enda 30% sampai 40%. Bahkan pencanangen 2023 enda ada diberikan indikasi jemaat tada kan, ya, sibanlah 40% yang simpatos ras empatos. 40%. Si 60% kai solusina gitu. Apa yang dilakukan? Di situlah pentingnya musyawarah warga si dirunggun. Bereken solusi, bereken pikiren-pikiren, ide-ide. Adi bas GBKP-nta dekam, bas je me kita banci mengevaluasi dan merancang, mengakomodir semua apa yang menjadi ide pikiran jemaat, perwakilan sektor-sektor. E makana kekelengen Tuhan, simanfaatkenlah enda. Simanfaatken. Situasinta la seri. Bisa jadi kita tidak pecah, tapi tidak maju. Begitu. Tidak pecah, tapi tidak maju. Bage-bage saja hambar, aku pe la kuteh uga ngatakenca bage. Dan hanya kita yang tahu jemaat kita bagaimana. Enda dah kam berekenna solusi, berekenna tawaran-tawaranna. Nah, dan si hebatna kalak enda, dahndu katakenna i bas ayat 5 ras 6. Ini pun penting. Setelah dirembukkan, dimusyawarahkan, apa kata kerina perpulungen? Alokenna kata e. Si ergan. E maka irealisasikenna. Banci jadi deh kam kai pe si cakapken bas musyawarah warga si dirunggun. Realitana gelgel jeng nina, kuan-kuan terusur bas khotbah. Kai pe kataken. Uga kin ateta bage si ban bage. Jadi bage teh kam la terrealisasi, la terprogram, la tereksekusi bage kira-kira. E kap mon-mon si erbahanca, ih, teta bage. Ise lah enda si idoi pe kap ndu enda? Ise si idoi? Rasul? Atau siapa yang kita idoi? La lit si man idonta. La lit. Si lit tanggung jawabta bermusyawarah. Sentabi kekelengen Tuhan. Dalam hal ini kita perlu tegas. Musyawarah warga si dirunggun enda, ini mahal. Mahal, ini pemersatu. Melihat, menganalisa masalah, dan menjawab secara bersama-sama. Reh fokusna peserta, reh mahalna ide kreatif yang tersimpulkan, walau pe ibaba ku sidang majelis runggun. Tapi asal serius kita menangani, aku yakin ini sangat memberikan sukacita. E maka ula kita, uga gelarna, si salah-salahen bas musyawarah warga si dirunggun e. Bukan menyalahkan gitu. Oh, misalna mi, simbalu ndai, kai kin perlu diatei kaina nina, labo bage nina. Atau rasul-rasul, lo inginsa dahin kami nina, la bage nina kekelengen Tuhan. Lang, dia mencari solusi yang terbaik. Bage musyawarah. Ya, bage musyawarah. Si manfaatken, si manfaatken. Apai kam jemaat kami jadi utusen? Semangat, pentar, erlajar, cari informasi. Apa yang kam anggap memajukan runggun, berikan ke runggun. Runggun pe ngaloken kerinana. Apai si cocok, si pas, si sepakat, kerinana si realisasiken. Jangan susun ide itu, realisasiken. E maka, kalak enda ndai deh kam, bage nina keputusen, min terpilihna. E maka, labo proses sada wari enda, sada teks enda bukan proses satu hari, bukan. Ini proses banyak hari. Labo perban baca sekalian, sada wari nge lang. Enda iukurina kang, perban lit debanna standarna. Standarna mehuli, dem Kesah Si Badia, pentar. Sebab ia ngaturken dahin. Jadi pengatur atau manajemen pentar nina. Me terpaksa kalak enda mencari, mencari. Jadi merealisasiken hasil keputusan musyawarah warga si dirunggun, labo je, icakapken ka lebe, e maka ke depanna irealisasiken. Bagus sekali begitu. Maju runggunta adi bage. Hasilna, ini dia ayat 7. Kata Dibata reh mbarna, reh teremna kalak si tek. Ada pencapaian. Adi enggo seh ndai 40 bas runggunta si ikut muat bagin, kenca musyawarah, 42, la padah muluk-muluk ya, adi tiap tahun nai. Bage, 45. Entah, artina pencapaian persentasi enda pe memang kadang ya berubah-berubah karena lit si sakit lah, lit si pindah atau bagaimana. Kita bikin aja 42. Ada target ke depan. Ini dia, musyawarah warga si dirunggun, dia punya punya nilai yang sangat bagus untuk menemukan yang terbaik. Gelah kai si terjadi, si sedekah enda mungkin salah denga, banci iperbaiki ku depan. Bagem kekelengen Tuhan, selamat bermusyawarah warga Sidi Runggun.